Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Na'udzubillah min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina khairi khalqillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Ma'asyiral habaib wal masyayikh al-afadil, wa bil khusus sahibil bait, sahibil hajah sakeluarga, pengasuh Lembaga Pendidikan Nurul Jadid Al-Ma'sumiyah sè èmoljâ'aghi bân èrahmatè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para pejabat pemerintah, para undangan, hadirin hadirat sè sami moljâ. Alhamdulillah, untuk kesekian kalinya malem mangkèn è ka'dinto abâdhâ'aghi kegiatan dalam rangka haflatul imtihan sekaligus menyambut tahun baru Islam Hijriyah. Dan kaulâ ta' mengikuti pengajian dari awal, ta' langkong nyo'ona sapora. Dan kaulâ bânnè kèng malambat hadir. Dan kaulâ sama sakalè ta' enga' jhâ' andi' kegiatan malem mangkèn è ka'dinto. Dan kaulâ marè Isya ampon tèdung. Kèng dan kaulâ ta' onèng matè'èn HP. Dhâddhi mon lambâ' molaè andi' HP ta' toman matè'èn. HP dan kaulâ sebbhâ' neng è seddhi'na kopèng, malolo saka'dinto. Ghi' bhuru ka'dinto dan kaulâ ampon ngèdhâ, pas bâdâ telpon. Antara sadar bân ta' sadar, èdhâbuwâghi bâdâ pangajiân è ka'dinto, dan kaulâ takerjhât, pangajiân apa sè ta' andi' jadwal? Èlèngko, ternyata bâdâ ongghu. Dhâddhi, alhamdulillah, èpaènga' walaupun agak terlambat. Dhâddhi, mangkèn dan kaulâ ghi' setengah konsentrasi, antara konsentrasi bân ta' konsentrasi. Nyo'on sapora sè ta' terbatas. Berbicara tentang tahun baru Islam Hijriyah, ka'dinto bâdâ sesuatu yang luar biasa memberikan motivasi dâ' dhân kaulâ panjhennengngan. Pertama, dalam sejarah, umat Islam ka'dinto salah satu golongan yang tidak memiliki tahun sendiri, hitungan tahun sendiri. Bahkan orèng Jhâbâ, orèng Jawa, ka'dinto memiliki hitungan tahun yang lebih tua daripada hitungan tahun Masehi. Tahun Jawa mangkèn ampon tahun 3000 sekian, kalabân hitungan Saka. Aji Saka, ca'na orèng. Mangkana Borobudur ka'dissa', Candi Borobudur, omorra mangkèn ampon korang lebbina 3670 taon. Jadi jauh sebelum Masehi. Sementara tahun Masehi mangkèn baru tahun 2016. Jadi 1000 tahun korang lebbina, 1600 tahun lebih tua Borobudur, Candi Borobudur. Nah, neng saat pemerintahan Khalifah Sayyidina Umar Ibnul Khattab, orèng-orèng nèka usul ka pamarènta. Napa usulla? Usulla sapanèka. Kadhi ponapa umat-umat, masyarakat, pengikut agama selain Islam nèka andi' taon tersendiri. Sementara umat Islam taonna aghântong ka orèng laèn, pinjam taon laèn. Nomor dua, setiap ada momen tertentu, nèka umat Islam ta' andi' bitongan. Contoh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan pada saat Amul Fil, taon gajah. Ta' èpangghi taonna, pokok taon gajah. Nah, maksud kalabân taon gajah, karena pada saat Rasulullah dilahirkan, nèka bersamaan kalabân penyerangan Raja Abrahah dari Irak menuju ke Mekah. Nyamana rajana Abrahah. Komandan pasukanna nompa' jhârân, nompa' ghâjâ, nompa' onta. Cuma pasukan yang di depan, pasukan tokoh-tokoh, komandan-komandanna rata-rata nompa' ghâjâ kabbhi. Mangkana disebut dengan pasukan gajah. Nah, ka'ènto dhân kaulâ acarèta ka'ènto, karena bâdâ motivasi sè penting kaangghuy zaman mangkèn. Sèttong conto. Pada saat penyerangan tersebut akan dimulai, orèng-orèng Mekkah ampon padâ ngèdhing kabbhi bahwa Mekkah akan diserang oleh Abrahah. Orèng-orèng dâteng ka Sayyidina Abdul Muttalib, pamanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, embana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mator ka Sayyidina Abdul Muttalib. Sayyidina Abdul Muttalib ka'ènto tokoh yang sangat berpengaruh, bân di samping berpengaruh, kewibawaanna luar biasa di hadapan kaum Quraisy. Mereka mator, "Wahai Abdul Muttalib, pasukan Abrahah nèka sebentar, sakejjhâ' aghi' bhâkal maso' ka Mekkah. Mereka berkendara, molaè kendaraan sè palèng rajâ, ghâjâ." Ghâjâ ka'ènto sampè' mangkèn merupakan hewan terbesar yang hidup. Berrâ'ân bisa mencapai 3,5 ton. Malahan mon ghâjâ Afrika bisa sampai mencapai 4,5 ton. Cuma agak langka mungkin. Sè umum 3,5 ton, 4,5 ton agak langka. Terros, mon ngakan, ghâjâ ka'ènto sakakanan korang lebbina sakintal 60 kilo rebbhâ. Aèng mon ngènom, sakalè ngènom bisa 80 liter. Pon istimewa. Dhing la mator ka Sayyidina Abdul Muttalib, napa jâwâbbhâ? Baitullah, Ka'bah, arèya Baitu Rahmatillah. Tempat di mana rahmat Allah, di situlah umat manusia berkumpul, di situlah umat manusia tertarik. "Fala yatabaghaduna wa la yatahasadun." Di sekeliling Ka'bah tadâ' orèng saling emosi, tidak ada orang saling hasad. Tapè ongghu-ongghu, dhân kaulâ bâdâ orèng ka Mekkah. Noro' dhân kaulâ. Terro maso'a ka Hajar Aswad, nèka arebbhu', berjuang sajjhâm, sajjhâm satengnga, alhamdulillah berhasil. Dhing la dâpa' nyèyoma Ka'bah, bân nyèyoma Hajar Aswad, èkennèng sothok bân orèng dâri budi, kennèng sothok bân orèng tadhungos, dâina mencol. Dâina mencol, mencolla ghellâ' ta' onèng kennèng tadhungos ka bâto, napa kennèng cèngkol ta' onèng, pokokna dâina langsung mencol. Dhing molè ka Indonesia, bânnya' tamoy ètanya'aghi bân orèng, "Kadhi ponapa panjhennengngan ka Mekkah?" "Alhamdulillah, senneng luar biasa. Bahkan kaulâ berhasil nyèyom Hajar Aswad." Ongghuwân èngghi nèka. Dâi ghulâ muncul. Èkennèng napa, dhu, ta' onèng, napa teppa' ka bâto, napa teppa' ka dinding Ka'bah, napa teppa' èkennèng cèkkon, pokokna mangkèn ghânèka muncul. Bâdâ tamoy polè ngoca', "Alhamdulillah," nèka dâi ghulâ muncul. Alhamdulillah. Ollè pa' arè lèma arè kelpes. Tanya'aghi bân tamoy laèn, "Kadhi ponapa?" "Alhamdulillah, ghulâ berhasil nyèyom Ka'bah. Berhasil nyèyom Hajar Aswad." Terros, ri'-bâri' nèka muncul, sayang mangkèn pon kelpes. Dhâddhi polana kelpes, sayang mangkèn kelpes. Mangkana sampè' sabulân jhâ' ner kelpes pon ta' kala tadâ' tamoy. Anapa? Dâri bangghana polana berhasil nyèyom Hajar Aswad. Coba mangkèn bâdâ orèng Cangkreng entar ka Jenggawah. Dâpa' ka Jenggawah èkennèng cèngkol orèng, muncul dâina. Insyaallah samènggu ta' marè sè pegghel. Èngghi napa bhunten? Dhâddhi bhidhâ. Neng è sekitar Ka'bah bân neng è Jenggawah laèn. Dhân kaulâ, panas è Mekkah nèka ghi' bhuru antara 48 sampè' 52 derajat. Neng è temperatur tertulis panas di udara 48 derajat, di darat 52 derajat, selisih 4 derajat. Kaulâ ta' paham, ma' pas bisa perbedaan 4 derajat antara di udara bân di darat. Ternyata, oh, èngghi ngèrèng ya, ternyata panas di udara lebih rendah. Polana mon neng è bâbâ, di kepantulan dâri bâbâ, serangan dâri samping, dâri atas padâ bâdâ kabbhi. Dhâddhi panasnya luar biasa. Dhân kaulâ toju' neng è lantai paling atas. Ta' mèlo sholat, asholat neng è bâbâ arè Jum'at. Parappa'na dhân kaulâ toju', tiba-tiba bâdâ orèng ngajhi Qur'an. Parappa'na man-nyamana ngajhi Qur'an, Qur'anna pas èsabâ' ka dâdâna, pas ghentang. Pas ngèddhâ ngerro'. Ngèddhâ orèng. Kaulâ ngoca' ka ponakan kaulâ, "Ya Allah, orèng cè' paya dângngara. Kadhi napa man-, panas enga' nèka bisa ngèddhâ?" Ghi' ka'dinto ma' bisa ghi. Ta' abit sabârâmpa, bâdâ orèng dâteng polè. Terros toju' adzikir, dzikir, dzikir. Pas mrebbhu mèrèng ngèddhâ kèya, persis sadhâjâ dhân kaulâ. Dhân kaulâ pas ngoca', "Dâ' remma, ngallè, yâ?" "Èngghi ngallè, ngallè." Polana bâdâ orèng tèdung. Ngallè sakonè', ta' abit sabârâmpa, ampon pokol 10.30, jhân bânnya' orèng. Bâdâ sè ngajhi ollè sabârâmpa mennit, mrebbhu ngèddhâ kèya. Pas dhân ponakan dhân kaulâ ta' ngoca', "Laèn èngghi man orèng Indonesia bân orèng luar." Anapa? Jhâ' rèng kita itu kan tidak terbiasa dengan panas yang begitu tinggi. Oh, èngghi dhân kaulâ ngoca'. Mon orèng nèka, coba bayangkan neng Afrika. Dhân kaulâ pernah neng Afrika, pernah bâdâ panas sampai 55 derajat. Ghi biyasa panas nga' nèka, ca' dhân kaulâ. Ghi padâ remma ghi, ghi nèka kaulâ kasambu. Tapi mereka sudah beradaptasi. Terros dhân kaulâ ngajhi. Tingapè pas katondo luar biasa. Dhân kaulâ Qur'an èsabâ' ngèddhâ kèya. Ngèddhâ cè' ngèddhâna. Pas tingapè, dhân kaulâ ta' enga' ampon cè' kol bârâmpa nyamana rèng tèdung. Qur'an èkala' bân ponakan dhân kaulâ tegghu', polana dhân kaulâ ngèddhâ. Qur'an èkala' ampon jhân cè' ngèddhâ. Pas ngèdhing sowarana adzan, adzan èjâgâi. Pas ponakan dhân kaulâ ngoca', "Mangkana jhâ' ca'-ngoca'è orèng, mandhâr ngèddhâ dhibi'." Kaulâ pas jâwâb, "Èngghi, ghi." "Ma' ngèddhâ, Junan?" "Ghi, nèka sampèyan kaka' ma' molaè ghellâ'." "Ngèddhâ jhughân, ma' tadâ' buru ngèdhing." Abbâ, yâ. Jhâ' Al-Qur'an ka'emma, abdhina ngala' ghellâ'. Mangkèn ka'emma Qur'an. Qur'an onèng jhâ' abdhina ngèdhing mungkin ngala' orèng, kan. Lah, ternyata ghi' ka'dinto, neng è ka'dissa' bâdâ rasa damai, bâdâ rasa tentram, sehingga di tengah terik panas matahari pun orèng merasakan kenikmatan. Nèka bânnè orèng laèn, tapè dhân kaulâ dhibi' ngalamè. Dhân kaulâ pas asokkor, alhamdulillah. Dhâddhi, anèka ca'èpon dhân kaulâ, ketika binèna Fir'aun, imra'atu Fir'aun, disiksa bân Fir'aun, disalib, tanangnga èpako, ta' merasakan sakè' sama sekali. Makana Fir'aun èdhâbuin, "Wa Fir'auna dzil autad," dan Fir'aun si pemilik paku, polana binèna èpako. Di tengah terik panas matahari, orèng kabbhi padâ menyaksikan, orèng bânnya' ta' tega. Tapè ternyata binèna Fir'aun tersenyum di tengah terik panas matahari. Ketika ampon èdhâbu pakona, tanya'aghi, "Ta' sakè' empèyan?" "Anapa ma' sakè'? Empèyan kan tanangnga èpako." "Enten, kaulâ ta' merasakan apapun." "Ma' bisa?" "Ta' onèng. Bâ' empèyan ka ka'emma molaè ghellâ'?" "Kaulâ saperte ajhâlânan entar ke suatu tempat yang begitu indah, dan di situ saya melihat sesuatu yang tidak pernah saya rasakan dan saya lihat sebelumnya." Nah, nèka mangkana rahmat Allah Ta'ala ketika èparèngaghi. Nah, Sayyidina Abdul Muttalib adhâbu, karena Ka'bah nèka rumah tempat rahmat Allah. Allah mencurahkan segala rahmatnya, maka setiap rumah akan dijaga oleh pemiliknya. Dan Ka'bah adalah milik Allah dan Allah pasti akan menjaganya. Karena kenapa? Karena ampon di luar kemampuan. Alabânna kekuatan pasukan lebih besar, untuk berperang kekuatan Quraisy jauh ketinggalan. Akhirnya tawakkal dâ' ka Allah, napa sè terjadi? Abraha dâteng. Abraha dâteng korang lebbina sagâmi' otabâ di atas 10 kilo maso'a ka Mekkah, nèka pas bâdâ serangan. Serangan di luar ukuran. Napa neng Qur'an èdhâbuwâghi, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Wa arsala 'alaihim thairan ababil. Tarmihim bihijaratin min sijjil. Faja'alahum ka'asfin ma'kul." Nèka ayat luar biasa. Dhâddhi, dhân kaulâ, alhamdulillah, nèka lambâ' tanda tanya. Dhâddhi, bâdâ kètab nyamana Atlasu Mekkah, Atlas Mekkah. Neng Atlasu Mekkah nèka disebutkan jalur Ashabil Fil. Bânnya' orèng walaupun neng è Mekkah, tapè ta' onèng ka jalur è ka'emma Ashabil Fil. Akhirnya dhân kaulâ menelusuri, dhing la menelusuri, nèka ternyata maso' dâri arah Arafah sampè' ka Thariq Madinah Qadim. Bânnè Thariq Madinah sè mangkèn. Thariq Madinah Qadim sebagian maso' ka wilayah Thariq Madinah sè samangkèn. Nah, dhân kaulâ pas menelusuri, ajhâlân, ternyata neng è buku kitab tersebut èkabâlâ tanda-tandanya kawasan Ashabil Fil arèya banyak ditemukan thairan ababil. Nga' napa thairan ababil? Thairan ababil nèka rajâna hèwanna padâ bân pol-empolan. Dhâddhi padâ bân no' keddhi', bârnana bu-abu, lè'èrra nèka bâk potè, cocco'an konèng melapisi konèngnga lè'èr. Dhâddhi neng lè'èr nèka bâdâ lapis konèngnga, sampè' ka cocco'an konèng. Bunto'na lanjhâng, rajâna padâ bân no' keddhi'. Setiap neng-enneng nèka ta' pernah tenang. Dhâddhi tadâ' thairan ababil pas neng-enneng. Nèngghâ' aghuli terrosan. Dhâddhi mon ngabbher jhughân terros aghuli. Lah, nèka nyamana Thairan Ababil. Akhirnya dân kaulâ alhamdulillah neng satu musim haji dân kaulâ lèbât, ternyata bânnya' ongghu neng daerah ka'ènto. Sè lebbi aneh polè, sisa-sisa hijaratin min sijil nèka pagghun bâdâ, celleng bâtona, bân berrâ' luar biasa. Dân kaulâ kabâlâ ka jemaah haji nèka, torè mangkèn panjhennengngan ngolatèn kawasan nèka. Rata bâtona nèka ta' rajâ, ta' kènè', korang lebbina padâ bân cèthagghâ orèng. Palèng rajâ dua kali kepala manusia, palèng rajâ. Nèka rata, hamparan korang lebbina 25 kilo. Nèka rata. Kèng mangkèn pon bânnya' sè bulldozer èghâbây kawasan industri. Nah, dân kaulâ nyoba, nga' napa berrâ'ân, berrâ'ân napa? Hijaratin min sijil, berrâ'ân bâto, dân kaulâ ngala' sè stabil, sè korang lebbina padâ bân cèthagghâ orèng, ngala' sèttong. Dhing ngala' sèttong berrâ'ân, insyaallah minimal 15 kilo bâtona. Dân kaulâ ngoca' ka kanca dân kaulâ, nèka coba angkat. Kita ambil yang rata-rata berapa kira-kira? Iki kurang lebbina 10, 15 kilo. Sèttong ngala'. Berapa kira-kira? 10, 15 kilo. Kabbhi sependapat kurang lebbina 10, minimal 15 sampai 20 kilo. Sèttong bâto. Dân kaulâ ta' èkarassa ngabâssaghi, "Ya Allah, anèka mukjizat sè ètonjhu'aghi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum kelahirannya, sebelum kenabiannya." Allah Ta'ala adhâbu, "Tarmihim bihijaratin min sijil." Maos dalam sejarah, coba baca dalam sejarah. Dâ' remma thairan ababil, dâ' remma burung ababil nèka mengangkat batu. Mano'on rajâna padâ bân polempolan, bâto sè èangkat 10 kilo. Parcajâ napa ta' parcajâ panjhennengngan? Toman nèngghu, ta'? Ta' toman nèngghu. Tapè parcajâ. Anapa ma' parcajâ? Karena bukti sampè' mangkèn bâdâ. Dhâddhi mano' sè kènè' nèka, ghân negghu'en bhâi ta' bisa, pon. Kan ta' bisa. Jhâreng sokona nè'-kènè' pas negghu'â bâto, berrâ'ân 10 kilo, ta' maso' akal. Pas ngoca', "Oh, ta' maso' akal, ta' parcajâ." Napa setiap yang tidak masuk akal tidak bisa dipercaya? Bhunten, apa-napa? Akallah yang tidak menjangkau. Peristiwa tersebut adalah peristiwa nyata. Thairan ababil ngangka' bâto 10 kilo, tarmihim bihijaratin min sijil. Bâtona nèka bâto panas, panassa ratusan derajat, èangka' bân mano'. Mano'on ta' potthon, tapè sè èantemmin potthon matè kabbhi. Dhâddhi ka'ènto sè maksod kalabân amul fil. Nèka ka'dinto bâdâ dua conto sè parlo kaulâ bân panjhennengngan merenungkan. Renungan yang pertama, seyogianya kita umat Islam nèka jangan pernah menggunakan akal ketika berhadapan kalabân kekuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè napa? Akal nèka èghâbây perantara, sementara kita harus iktimad bân tawakkal dâ' ka Allah. Karena ta' mungkin akal kita nèka menjangkau kekuasaan Allah. Empèyan atanè, kan mangkèn nèka osom ojhân, orèng ngoca', "Dhu, jhâ' namen bhâko mon osom ojhân." Arapa? Matè ta' kèra odi'. Nèka menurut ukuran akal. Namen napa mon musim ojhân? Namen padi. Polana napa? Padi nèka sangat adaptasi kalabân ojhân. Nèka menurut akal. Mangkèn pas ngoca', "Jhâ' parcajâ ka akal, dâ' remma tawakkal ka Allah." Namen bhâko ongghu parappa'na jhâ' nga' mangkèn. Sè penting tawakkal. Kèra-kèra matè napa odi'? Bâ ma' matè, jhâ' rèng pon tawakkal. Karena ta' menggunakan akal. Tapè jhâ' mengandalkan akal. Karena napa? Karena relativitas akal manusia nèka sangat terbatas, relatif. Dhâddhi, mèkkèr, tawakal. Neng sèttong sa'at bâdâ sahabat ngobu onta. Ro-moro pas èbukka' talèna kabbhi, pas èocol. Pangghi bân Rasulullah, "Bâ' anapa ma' èocol ontana?" Dhigghâl Rasulullah, "Onta kèto malè ajhâlân nyarè kakan dhibi', abdhina tawakkal ka Allah." Èdhâbuwi bân Kanjeng Nabi, "Bânnè sanèka rèng tawakkal." Dhâddhi ponapa Rasulullah? Kala' ontana talè'èn pangghâr nyarèyaghi rebbhâ pakanè. Marè nèka empèyan tawakkal ka Allah. Oh. Dhâddhi bânnè wah ro-moro tawakkal, akal ta' èjhâlânè, bhunten. Tapi jangan pernah berpikir napa sè èjhâlânè akal, pasti itu akan terjadi. Mangkana koca' relativitas akal manusia. Dhâddhi, conto nga' ka'dinto, nga' sè èlakonè Abi Thalib, Abdul Muttalib luar biasa memberikan contoh dâ' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. "Faja'alahum ka'asfim ma'kul." Berhasil tanpa perlawanan, tapi Allah yang memberikan perlindungan terhadap Baitullah, terhadap Ka'bah sampai zaman mangkèn. Dhâri ka'dinto, akhirnya para sahabat sè usul tersebut èparèksanè bân tokoh-tokoh è bâkto ka'dissa. Coba masing-masing panjhennengngan berinisiatif. Tahun 1 Islam teppa' ka napa? Tonggak sejarahnya, hitungannya teppa' ka napa? Sèttong ajâwâb. Èngghi ano bhâi pon. Amul Fil nèka jadikan tahun 1 Islam. Oh, ta' setuju. Anapa? Karena semenjak lahir Rasulullah sampai 40 tahun tidak ada perubahan yang berarti. Dhâddhi, mon Maulidir Rasul èghâbây taon 1 Islam, nèka ta' teppa'. Sèttongnga usul polè, kadhi ponapa manabi Bi'tsatur Rasul, yakni Rasulullah diangkat sebagai nabi, jadikan itu sebagai hitungan tahun 1 Islam. Sèttongnga membantah, "Oh, ta' setuju, padâ bân sè ghellâ'." Anapa? 5 tahun semenjak Rasulullah diangkat sebagai nabi, umat Islam justru semakin sengsara. Umat Islam semakin menderita, umat Islam diboikot, umat Islam dikucilkan. Ta' setuju. Oke. Akhirnya Sayyidina Ali bin Abi Thalib, samarèna usulan bânnya', Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah usul, adhâbu, "Kaulâ mengusulkan hijratir Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam dari Mekah ke Madinah dijadikan tonggak sejarah tahun 1 Islam." Tanya'aghi serrang, "Anapa sampèyan ma' pas hijrah sè èghâbây awal hitungan?" Napa dhâbuna Sayyidina Ali? "Liyuhajiran nas minal qabihi ilal hasani, wa minal hasani ila ma huwa ahsan." Kaulâ berharap dengan menjadikan hijrah itu sebagai istilah atabâ sebutan atabâ tonggak sejarah ditetapkannya tahun 1 Islam, agar manusia senantiasa berhijrah dari yang jelek menuju yang baik. Jika sudah baik, menuju yang lebih baik. Lebih bagus, ila ma huwa ahsan. Terros ka sè lebbi bhâghus sampè' akhèr kiamat. Akhèrra sadhâjâna sahabat setuju, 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 setuju. Begitu setuju, maka hijrah mangkèn nèka èghâbây sebutan. Taon bilâ? Taon 1361. 1367. Ah, 437 tabâli. Dhâddhi, kabbhi pas ngètong hijrah, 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 nèka memberikan dorongan agar kita selalu berhijrah. Jhâ' sè ngangghuy bahasa modern, makè napa? Agar manusia, agar kita senantiasa berinovasi untuk lebih baik. Mandhâr èparèngè tekka hajat sadhâjâna. Amin ya rabbal alamin. Keluarga almarhum Kiai Maksum, mandhâr bân Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghina orang yang senantiasa berhijrah dari suatu keadaan yang menuju lebih baik. Amin ya rabbal alamin. Kè Maksum ka'ènto sala sèttongnga. Dhân kaulâ neng è compo' abâdhâ'aghi pangajiân tafsir. Kajian tafsir ka'ènto ampon berlangsung molaè taon 1993. Kè Maksum nèka noro' bân katoju'na pagghun na' ngallè. Neng è paddhu, toju' pagghun, kalongghu'na pagghun. Dhimèn kadhâng bâdâ sè mènta sabhârengngan. Anu, Jum'at dâteng manabi bisa èsabâ' è compo' kaulâ. Apa-napa ma' èsabâ' è compo'? Dhân kaulâ kalerressan abhâreng bân hol lambâ'. Dhâddhi sakalèyan hol, sakalèyan kajian tafsir. Oh, èngghi. Nah, Kè Maksum nè pernah messen dâ' dhân kaulâ. Dhân kaulâ terro è tempatna pangajian tafsir. Dhân kaulâ jhânjhi èngghi kè pada suatu saat sabâna. Tapè sè mènta korang 6 bulân, korang 7 bulân ampon bâdâ, bahkan taon dâteng bâdâ sè mènta. Akhèrra ta' tekka hajat sampè' mangkèn. Akhèrra bi' dhân kaulâ sampè' ta' lè-ngallè, patetteppaghi neng è compo', polana dhân kaulâ ta' kowat sè ajhâlân. Jhâ' rèng dhing ampon kajian tafsir ka'ènto ta' karassa. Èmolaè pokol 8, kol 9, ambuna kadhâng pokol 12, pokol 12.30. Polana lebur, sèttong ka sèttongnga saling berpendapat, sèttong ka sèttongnga saling memberikan pemikiran, sèttong ka sèttongnga saling mengambil manfaat. Dhâddhi ta' karassa diskusi sampè' pokol 12, pokol 1. Ampon ètotop, ngèrèng totop kalabân du'a, totop adu'a. Marè adhâ'âr ghi' akalompo' polè ghân 10, katello', kaempa', diskusi polè sampè' kadhâng kol 2, kol 3, kaulâ tèngar ta' kowat dhibi'. Dhân kaulâ mator, ngèrèng yâ atorè diskusi kareppa dhibi', kaulâ tèdungnga ta' kowat. Sing tèdung, kadhâng ghi' ètelpon èantarè, "Napa ka'ènto bâdâ masalah sakonè' so'ona, anu, dâ' remma pendapatta panjhennengngan?" Oh, èngghi. Jawab polè. Ollè kèra-kèra 20 mennit, telpon polè, "Napa? Bâdâ sakonè' sè ta' paham." Mon pas sakonè'-sakonè'. Kèng mangkèn, alhamdulillah, bi' dhân kaulâ èpatorè dâ' budi mangkèn jhâ' sampè' kol 1, kol 2. Maksimal pokol 12, polana napa? Omor kita semakin tua. Panjhennengngan onèng sadhâjâ. Mon omor orèng nèka semakin tua, kekuatannya pun semakin menurun. "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq," dhâbuna Allah dalam Al-Qur'an. Barang siapa yang dipanjangkan umur, ètambâi omor, maka kekuatan, kasampornaan, kemampuan pasti dikurangi. Sobung carètana orèng tamba omor jân sehat, sobung. Lambâ' bulu celleng kabbhi, mangkèn bulu campor potè. Nèka peringatan. Dhâddhi, dâri muwah pertama, orèng nèka diingatkan bân Allah. Oh, pon campor potè, pon bâdâ polè. Malè enga', oh, omor bâ'na la para', apa rèya jhângghun la bânnya' potè. Sakejjhâ'aghi, èabâssaghi polè, songot la potè polè. Sè anè, songot kaulâ nèka sakangan bânnya' cellengnga, tapè sakajâr sakonè' konco'na potè. Kaulâ pas mèkkèr, ma' pas jân aobâ dhing to. Kaulâ mator ka rèng alèm neng è Mekkah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kadhi ponapa?" Dhân kaulâ terro nya-tanya, napa sè ètanya'aghina? Songot kaulâ nèka sakangan celleng. Utuh. Kèng sakajâr konco'na potè. Terros, bi' kaulâ terro èsemmèra celleng, ma' lè stabil. Padâ kan lucu, sakangan celleng, sapotè, sakajâr bâdâ potè. Napa dhâbuna? Nèka bâdâ kètab, nyamana Nahjul Masalik, baca hadis, baca. Mangkana neng è kassa bâdâ keterangan dâri para ulama, adhâbu, "Mon asemmèra obu, atabâ jhânggu', atabâ songot, jhâ' patotal celleng. Mon èpacelleng, kèng sè sunnah nèka èpamèra pirang. Mon èpacellengnga, ta' ollè mon ètotal. Anapa polana? Mon ètotal celleng, pas tadâ' potèna sama sakalè, maka orèng tersebut bhâkal loppa ka abâ'na jhâ' la towa. Jhâ' la towa, ngabâssaghi orèng ngodâ, pas terro adâ' mangodâ'â polè. La towa abâ'na, katemmowan bân na'-kana', terro na' makana'a polè. Jhâ' rèng la bânnya' obâna ghi' amaèn lèker. Kan nèka nyamana rèng towa na' makana'a polè. Dhâddhi, ollè kor jhâ' patotal. Mon èpatotal pas èlang sama sakalè potèna, ghulâ pas sossa, adhu. Ko' pas potè sarajâ songot. Ghulâ du'a, "Ya Allah, jhânggu' bhâi bânnya' sè potè. Dhâggi'ân songot èpacelleng, kabbhi kèng jhânggu' bâdâ potèna ta' pa-apa. Kèng mon pas songot ta' lebur, mon pas kakan kacèr ta' padâ." Alhamdulillah, kèra-kèra ollè sataon pas jhânggu' bânnya' potèna mangkèn nèka. Dhâddhi, mangkana jhânggu' nèka èdina, ma'lè nèka peringatan. "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq." Pas nomor dua, dhâbuna, jhânggu' rèya sebagai inspirasi kaangghuy atobhât, kaangghuy napa? Dhâddhi motivasi kaangghuy atobhât ka Allah. Dhâddhi, dhing la kaca ngabâssaghi, oh, la bânnya' potèna, berarti kodhu dhuli atobhât. Nah, nomor tello', dhâbuna, jhânggu' rèya mengurangi ambisi ka dhunnya, nambâi ambisi ka akhèrat. Pas mèkkèr, ghi' alakowa apa polè, omor la pandâ', nompo'a dhunnya sanya'-bânnya'an aberri' manfaat ka abâ' la ta' bisa. Dhân kaulâ lambâ' mon ngakan, ajâm sèttong èkampaè. Mangkana mon rèng Arab ajâm sèttong èkadhibi'i. Dhân kaulâ pernah anu, ngakan bân rèng Azerbaijan lambâ' ketika dhân kaulâ alako neng PBB. Satalam kaduwâi. Ajâmma duwâ'ân. Dhân kaulâ palèng kan paddhun nèko. Rèng Azerbaijan ngoca', "Bân ma' cè' sakonè'en kakan. Arèya ko' la bânnya' ngakan dâ'iyâ'ân." Mon mangkèn soro ngakan ajâm, pas saparo ajâm konco'en ta' ngabi. Anapa obâ? Lambâ' mon ngakan dhâghingnga, mon ngakan cèthak embi', èkadhibi'i cèthak sèttong. Mon mangkèn cèthak sèttong èkalèmaè nèka nemmè, ta' ngabi. Anapa omor? Panjhennengngan sadhâjâ sè ka'dinto jhughân, insyaallah. Nah, akhèrra kalabân usul manusia, kaulâ bân panjhennengngan senantiasa berhijrah, berinovasi. Alhamdulillah, ka'dinto bâ'-abâ'ân pas berkembang. Dhimèn modella kalambhi polos ka ghulâ nèka. Dhing abit pas bâdâ muhattat ca'na rèng mangkèn, bânnya' garis-garis sè nga' pemain hadra. Nèka nyamana inovasi. Dalam segala hal, kecuali sèttong sè ta' bisa inovasi. Napa? Dalam hal ibadah-ibadah mahdhah nèka orèng ta' bisa berinovasi. Dhâddhi rèng asolat, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Lakukan salat sebagaimana kalian melaksanakan salat. Nah, sebagaimana aku melaksanakan salat. Dhâddhi tadâ' inovasi salat. Mangkana mon ngabâssaghi YouTube, mangkèn bâdâ salat inovatif. Dâ' remma, tarawih mon lambâ' 40 mennit, 50 mennit, salat inovasi mangkèn cokop 8 mennit marè. Dhâddhi 20 raka'at 8 mennit, ka'emma ghânèka. Allahu Akbar. Bismillah, lin, min, ber, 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 ber. Allahna ta' jelas, ber karèna. Kaulâ ta' parcajâ lambâ'. Duh, masa' bâdâ iyâ? Alhamdulillah. Pada suatu saat dân kaulâ èonjhâng. Èonjhâng bân panitiana kabâlâ, "Pak, mohon panjhennengngan hadir sadhârengngèpon sholat Isya." Ngghi, karena acara menika sholat Isya langsung tarawih, mantun tarawih pengaosan. Oh, ngghi. Dân kaulâ dâpa' ka sholat Isya. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahu Akbar. Nonton, nonton. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dân kaulâ ghi' ta' marè. Dhâddhi dân kaulâ pas langsung ambu toju' dân kaulâ, "Ya Allah, dâ' remma engko' sapa ini?" Maaf, colo' dân kaulâ nèka ta' ngabi. Kebun paggun ta' nabâng. Dân kaulâ mèkkèr, mon èpaksa, arè makharijul huruf rosak. Mon èpaksa, adabul qiraah rosak. Arèya sè èmaksud, "Rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuhu." Banyak orang membaca Al-Qur'an, tapi Qur'an mengutuk terhadap pembacanya. Kenapa? Karena Al-Qur'an dibaca bânnè kalabân cara-cara, kalabân tata cara, kalabân tartib, tartil bânnè. Akhèrra dân kaulâ pas toju' neng è budi. Èentarè bân panitia. Ma'lum, Pak. Kaulâ ta' ngabi' sè maca. Tèngghâl pon marè acara baca. Asalla dân kaulâ soro abahas tentang Nuzulul Qur'an. Dhâddhi jhâ' rèng ka'ènto dâpa' dân kaulâ ta' abahas Nuzulul Qur'an. Napa dân kaulâ mator? Napa ollè kaulâ berbicara mangkèn di luar konteks Nuzulul Qur'an? Èngghi napa bhâi, èngghi pon kaulâ mator, sing paling penting diperbaiki samenèka èngghi tata caraèpon panjhennengngan ngalaksanakan, ngalampa'aken sholat. Kenapa? Karena sholat yang dilakukan panjhennengngan sadhâjâ nèka keluar sadhâjâ dari qanun, keluar sadhâjâ dari tartib, keluar sadhâjâ dari adab. Napa? Pertama, adabus shalah nèka kodhu èmolaè kalabân bit ta'anni wat tuma'ninah, kalabân anteng, kalabân pellan, kalabân tuma'ninah. Nomor tello', wat tartib, runtut. Nomor empa', tartilul qiraah, tartilla bâcaan. Nèka kabbhi padâ èlompatèn, padâ èlèbâdhin. Bhunten, nèka pon lambâ'. Ghi ghânèka molaè lambâ', molaè bilâ bhâi. Ta' bisa. Karena napa? Bahasa molaè lambâ' nèka bahasana orèng-orèng kafir ketika diajak maso' Islam bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka menjawab, "Bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana." Melainkan tidak ada yang lain kecuali kami mengikuti leluhur-leluhur kami. Nattabi'u ma alfaina, mengikuti jejak-jejak leluhur-leluhur kami. Maka Allah Ta'ala adhâbu, "Awalau kana aba'uhum la ya'qiluna syai'an wa la yahtadun." Tidakkah kamu ketahui, wahai umat manusia, bahwa leluhur kalian itu mereka orang-orang yang tidak ilmu, yang tidak berilmu dan tidak punya pikiran. Wala yahtadun, dan mereka tidak mengambil hidayah. Nah, nèka mangkèn bânnya' ngakèn, bânnya' pengikut. Dhâddhi, mon bâdâ pengikut, dhâ-budhi mangkèn obâ, karena salat sobung inovasi. Parkara sè laèn, èyatorè. Mandhâr sadhâjâ èparèngè kasampornaan bân tekka hajhât. Amin ya rabbal alamin. Mon neng è kalangan kita mangkèn salat nèka bânnya' sè su-kasusu. Tapè naghârâ-naghârâ sè buru maso' Islam, contona enga' Jepang. Jepang ka'ènto sè merintis pertama kali Islam maso' Jepang nèka Profesor Hamka. Profesor Hamka ka'ènto dhimèn Ketua Majelis Ulama Indonesia, Ketua PP Muhammadiyah. Ambu dhâri Majelis Ulama nèka bâdâ orèng Jepang, Menteri Urusan Elektronik, nyamana Syauki Futaki. Berdiskusi kalabân Syauki Futaki, akhirnya Syauki Futaki tertarik maso' Islam, pas bân Hamka ètambâi nyamana, tambâi sèra, ètambâi Ahmad. Atanya Ahmad, apa Ahmad rèya? Ahmad rèya adalah namana nyama bâ'en Syauki rèya, nama Islamma bâ'en Syauki rèya, nama Jepang, tapi sebetulnya itu berarti bahasa Arab. Arapa polana? Syauqi rè artèna kerinduanku. Mangkana nyamana bâ'na tambâi Ahmad. Ahmad Syauqi, artinya Ahmad, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah kerinduanku. Kamu masuk Islam. Alhamdulillah, masuk Islam. Dhing la maso' Islam, jhâreng menteri, soghi abâ', ka Jepang, pas mellè apartemen, sèttong ruangan èghâbây masjid. Pas mendirikan organisasi nyamana The Japan Islamic Council. Dhâddhi Majelis Islam Jepang. Alhamdulillah, punya prestasi yang luar biasa. Setiap Jumat nèka pasti bâdâ orèng sè maso' Islam neng The Japan Islamic Council. Prestasi terbesar nèka sa-Jumat 40 orèng maso' Islam. Mangkèn masjid neng Jepang lebih dari 100 masjid. Umat Islam neng Jepang terus tumbuh luar biasa. Nah, yang sangat mengagumkan rèng Jepang mon asholat. Napa? Mereka rata-rata mon asholat nèka di atas 7 menit, rata-rata. Sementara orèng Indonesia mon asholat rata-rata di bawah 5 menit. Coba pikirkan, orèng sè ghi' bhuru maso' Islam rata-rata 7 menit. Artèna bânnya' di atas 7 menit, 8 menit, 9 menit. Kaangghuy sholat dhuhur empa' raka'at. Kaangghuy sholat jahriyah, sholat Isya, Maghrib, nèka rata-rata di atas 8 menit. Karena napa? Karena mereka justru menyukai surat-surat lanjhâng. Nèka coba pèkkèr. Mereka menyukai surat-surat lanjhâng. Dhâddhi sè èbâca, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Marè. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la, alladzi khalaqa fasawwa. Walladzi qaddara fahada. Walladzi akhrajal mar'a faja'alahu ghutsa'an ahwa. Mereka senneng ngèdingngaghi. Mon Indonesia tabhâlik, napa? Duh, mon Pa' Anor ngimam bân sora jhâng-lanjhâng. Èngghi napa bhunten? Lah, nèka mangkèn torè kita mèkkèr, mon rèng Jepang justru lebur ka sorat lanjhâng, neng Indonesia sè ampon Islam lalambâ' justru memilih Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Ngoca' makmum cocok, mon sing. Kèng dhân kaulâ sakalèyan amakmum neng Mekkah. Nèka sholat Jumat. Sholat Jumat, dhân kaulâ èpan ka katoju'an. Jhukemmi luar biasa ètahan. Èjâ-kajâ èabâsaghi polana ampon korang 5 mennit ka sholat. Ternyata khotibah nèka lebur. Dhâddhi khotbahna bhâghus, dhâddhi menarik ka dhân kaulâ. Dhâddhi 3 mennit ta' karassa. Ternyata sampè' 5 mennit. Èlang sè jhukemmi èlang. Kanca dhân kaulâ neng-enneng, gitu. Panas luar biasa, adhântè'. Khotbahna cè' lebur, senneng. Pas asholat, Allahu Akbar. Pas ngabit sorat, raka'at pertama sè èmaos soratta, "Wal 'asri innal insana lafi khusrin, illalladzina amanu wa 'amilus shalihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr." Marè. Raka'at nomer 2, Qul huwallahu ahad. Marè. Assalamualaikum, assalamualaikum. Bhâreng dhân kaulâ pas ngoca', "Sayang iki, napa sayang?" Tapo' bân sè adhântè' pas soratta cè' pandhâ'ân, bâca'anna cè' saèna. Bân kaulâ pas ngoca', "Alhamdulillah." Nyatana mon Qur'an èbâca kalabân bâcaan sè saè, sè ngèdingngaghi senneng tertarik.